Oke guys, mari kita bikin slime. Adekku jadi botak guys. Nggak boleh nakal Jo. Itu suara dari sekolah nggak sih? Atau nggak tahu lah. Kita fokus dulu aja sama ini ya. Bentar ya, aku skip dulu ya. Oke, sudah. Dan kita ratakan. Kita di sini kali ya. Kita ratakan. Taruh air sedikit ya teman-teman. Lihat. Bentar ya, aku skip dulu. Aku mau taruhin air sampai dia cair dulu. Aku skip dulu ya. Gak jadi. Kalian taruhin air ya sampai dia teksturnya jadi lembut cair kayak bubur ya. Nah, kayak gini. Terus kalian kasih sabun. Ini aku pakai merek Shinzui. Kita kasih, terus kita teman-teman. Kalian harus sabar. Tapi teman-teman jangan pakai banyak kan. Karena kalau sabunnya banyak bisa dikasih banget. Kalau sabunnya dia cair banget. Aku skip dulu ya buat ngaduknya lama. Guys, ternyata aku tuangnya kebanyakan sabunnya ya. Kok banget anak ini. Ada nanti liti. Oke, walaupun dia masih lengket tapi oke lah ya, udah nggak terlalu lengket. Tadi aku tuangnya, aku nggak sadar ternyata kebanyakan cuy. Dan dia menjadi cair. Memang kalau kebanyakan bisa jadi lengket atau cair. Ininya nggak kencang karena dia tuh beras gitu ya, tapi dia lengket. Jadi ini aku tambahin air. Wow. Aku gak tahu ini slime dari clay atau dari lem. Soalnya kayak dari lem, padahal ini dari clay. Wow, oh my god. Teksturnya kayak yang dari lem, tapi ini dari clay. Wow, enak banget teksturnya. Ini tadi aku tuang air tapi kebanyakan makanya agak lengket. Enak banget teksturnya. Ya udah ya guys, dadah.